Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun disemina informasaun kona-ba progresu adezaun Timor-Leste ba ASEAN. Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, liuhusi Diresaun Jerál Asuntu ASEAN, halo kampaña nasionál ho líder komunitáriu sira iha munisípiu Dili nian, diretór husi instituisaun sira no mós xefe departamentu, hodi disemina informasaun kona-ba progresu adezaun Timor-Leste nian ba ASEAN. Diretór Jerál Interinu Asuntu ASEAN, Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun hatete, objetivu husi kampaña nasionál ho tópiku Dalan ba ASEAN, atu informa benefísiu saida mak Timor-Leste sei hetan, no saida mak Timor-Leste sei kontribui bainhira Timor-Leste sai membru plenu ASEAN. Dalan ba ASEAN ne'e para atu introdús ba ita-nia komunidade sira kona-ba saida mak ASEAN. Benefísiu saida mak ita hetan bainhira ita tama sira. Saida mak Timor-Leste bele kontribui bainhira sai membru plenu ba ASEAN. Nia vantajen ne'e bainhira ita tama ona, ita país ida ki'ik, ne'e ka lae. Ne'ebé ita presiza halo integra ita-nia, jeografikamente ita-nia pozisaun ne'e klara tiha ona. Katak ita iha Sudeste Aziátiku. Ne'ebé hakarak lakohi ita tenke tama. Kestaun tempu de'it. Asuntu ASEAN ne'e asuntu nasionál. Ne'ebé mai ke husi ita-nia líder sira iha 1975. Ne'ebé sira mehi tiha ona. Ne'ebé ita agora kontinua de'it. Saida mak ita-nia lideransa fundadór nasaun ne'e mehi tiha ona, ne'ebé ita sira kontinua de'it. Para realiza mehi ne'e sai realidade. Aleinde ne'e, xefe suku Lahane Orientál, Trindade Araújo Batista hatete, kampaña nasionál ne'ebé líder komunitáriu sira partisipa ne'e importante, nune'e bele hatene kona-ba progresu Timor-Leste nian atu adere ba ASEAN. Parte ida hanesan sosializasaun atu lori autoridade komunitária sira atu komprende kle'an liu saida maka dalan atu ba ASEAN, Timor atu bele tama iha ASEAN. Ne'e pasu ida di'ak. Segundu, ba ha'u haree katak atividade ida-ne'e ne'e atu fortifika liután pozisaun timoroan sira-nian, governu Estadu Timor, hatudu katak ita iha kapasidade oinsá atu bele organiza ita-nia nasaun, organiza mós povu atu integra iha ASEAN ida-ne'e. Asuntu Timor-Leste atu sai membru plenu ASEAN, antes ne'e Vise-Ministra Asuntu ASEAN Milena Rangel hatete, Sekretáriu ASEAN fó ona kritéria hitu ba Timor-Leste atu preenxe, nune'e bele finaliza prosesu adezaun iha tinan ne'e, no kritéria hirak ne'e Timor-Leste kuaze preenxe hotu ona. Ekipa kobertura, GMN.